Hi guys, I'm Ember. Welcome back to the channel and I hope you're doing well today. Today we're going into OnlyFans episode 10. One of the few series recently that actually has me nervous before I go into episodes. It's been a while since I've had a series like that. So we're just gonna go into it. We're gonna hope for the best. ราย Hopefully การต่อไปนี้เหมาะสำหรับ people ผู้ are ชม nice ที่ to มี each อายุ other. 13 ปีขึ้นไปอาจมี We make ภาพ เสียง some หรือ nice เนื้อหา positive ที่ต้องใช้ progress วิ for จารณญาณ people. ในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น Yeah, โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมึงคงไม่ได้เจอกูแล้วล่ะกูมาให้มึงเห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้ายโชคดีนะมึงรู้ป่ะชีวิตกูแม่งไม่เคยต้องยอมใครขนาดนี้มาก่อนเลยวะกูก็ไม่เคยข้างรักใครจนขับรถมาไกลขนาดนี้เหมือนกันพี่ถ่ายผมบ้างเนี่ยผมยังไม่เก็บไว้อะแต่ผู้ชายคนนั้นน่ะกูถ่ายหลังเอาเสร็จแล้วนะคีย์การ์ดก็มีอ่ะจะกดทำไมอ่ะ You know, except for kind of all of this, all things considered, the last episode wasn't that bad, no? Compared to previous episodes. Yo, we're getting right back into it, okay. มาอยู่เป็นเพื่อนอ่ะเขารู้ว่าเราอกหักแล้วนอนนี่ด้วยใช่ปะแต่แค่นอนนะไม่ได้มีอะไรกันนะไม่ได้ถามอ่ะเราอยากบอกอ่ะแล้วนี่มิวมาทำไมหรอก็แม่เอาของมาฝากอ่ะเดี๋ยวกลับละนี่มิวกำลังจะให้โอกาสเราแล้วใช่ไหมให้โอกาสอะไรอีกอะท็อปต้องพาแฟนเก่ามานอนที่ห้องอยู่เลยแต่สำหรับเรามันไม่มีอะไรอ่ะเราเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ Also true. Though they shouldn't sleep here. มิวสำคัญที่สุดอยู่แล้วมันต้องไงอ่ะให้เราไล่เขากลับเลยไหมไม่ต้องอ่ะเราไปเองดีกว่าแต่เราอยากให้มิวอยู่ไงเราเลือกมิวYou've been devoted to Mew for a long time now, no? I'm kind of rooting for him at this point. We've seen a character arc for him. Come on, Mew. I don't like sad, heartbroken Mew anymore. Can you อาหาร leave? พร้อมแล้วครับเรากลับละอย่าเพิ่งดิมิวเราทำอาหารไว้เผื่อมิวด้วยอยู่กินด้วยกันก่อนดิท็อปเขาเล่าเรื่องมิวให้เราฟังไว้เยอะเลยนะเราอยากรู้จักมิวมากกว่านี้ Yeah, I don't know how much you're helping. I don't know how much you're trying to help. I don't know about it. I feel like Top is being honest for sure. I kind of trust Top at this point. We've seen such a character arc and character progression for him. And he's been entirely devoted to Mew. Like, his entire life has been about Mew. There's so many episodes now. For so long. So I believe everything he says. I just don't know about the ex. I don't know, because we don't know him, right? We don't know what his intentions are. I don't know. I really miss old Mew.
Who with? กูไปหาข้อมูลมาให้มึงแล้วพวกสถานบำบัดทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดอ่ะมีหลายโปรแกรมให้เลือกเลยนะเว้ยบางที่ไม่เหมือนรีสอร์ทเลยนะเว้ยมึงลองเลือกดูดิ ไม่เอาอ่ะกูไม่ไป กูไม่ได้ติดเหล้าขนาดนั้นเนี่ยแซน กูอยากหยุดกินเมื่อไหร่กูหยุดได้ มึงจิบเหล้าอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะเรียกไม่ติดมึงกลัวอะไรอยู่วะหรือมึงทำตัวประชดพ่อมึงให้เขารู้สึกผิดเรื่องแม่มึงเหรอมึงต้องกล้ายอมรับปัญหาก่อนนะเว้ยมึงถึงจะแก้ปัญหาได้อะ มึงเป็นจิตแพทย์อะมันต้องวิเคราะห์กูอะมึงไปจัดการปัญหาของตัวเองนู่นเนี่ยแซน ขนาดเรื่องพ่อมึงอะมึงยังไม่กล้าบอกเขาเลยมึงเป็นลูกเขาอะ แล้วยังไงวะกูขาดพ่อกูไม่เคยมีปัญหาแต่มึงขาดเหล้าอะมึงดูมือมึงดิเริ่มสั่นแล้วเนี่ยกูพูดนิดพูดหน่อยมึงก็ใช้อารมณ์แล้วว่างๆมึงลองไปตรวจค่าตับบ้างนะกูว่าสูงพอกับอีโก้มึงอะไร He's very defensive about it, right? กูถามมึงจริงๆเหอะ มึงได้อะไรจากการที่กูเลิกเหล้าอะมึงถึงวุ่นวายกับกูแบบเนี้ย Fam, he gets to keep you for like an extra 30 years กู of แค่ไม่อยาก your ไปร้องเพ life. ลงหน้างานศพมึงอะ Yeah. The hell is wrong with you? Come on now. I believe in you. You can do it. Just like I said, right? He has to want to do it himself. กินได้ไหม โอเคเลย ขอโทษทีนะ เราไม่รู้ว่ามีแขกมา เราก็ทำอาหารรสชาติแบบพี่ท็อปเขาชอบแหละ ไม่เป็นไรรสชาติมันก็กลางๆอยู่แล้วอะ แล้วนี่ดีกันแล้วใช่ปะ Very personal question, sir. ดีใจนะ ท็อปมันโทรมาน้อยกับเราใหญ่เลย บอกว่าคนนี้รักมาก ทำยังไงดี ผิดไปแล้วร้องไห้ Shut ใหญ่ up. เลย นี่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกเดี๋ยวเวอร์เลย เพื่อตรงไหน ยังบอกอีกนะว่าคนเนี้ยรักมาก ไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อน แต่เอาจริงๆ พอเจอมิวจริงๆเราก็เข้าใจแหละ หน้าตาน่ารักซะขนาดเนี้ยสเปคท็อปมันเลยนะ อัปเกรดจากเราไปเยอะเลย Jesus. You're oversharing, man. I don't know how to break it to you. มา เราตักให้ Yeah, you made it all awkward. It was awkward to begin with, but now it's even more awkward. The hell is wrong with you? Oh my gosh. เป็นไงบ้างนิกโอเคไหม นี่พี่แดน พี่ลองดูก่อนนะ คือผมอะลองดีไซน์คร่าวๆแล้ว แต่ว่าไม่รู้จะตรงกับบีฟที่ลูกค้าให้มาเปล่าอะ พี่ว่าก็ใช่แล้วนะ แต่ว่าพี่อยากให้นิกเติมตรงปีให้มันดูเป็นสีขาวเพื่อมีออปชันให้ลูกค้าเลือกเพิ่ม ตรงอื่นพี่ก็ ไม่ติดเลยพี่ชอบ ได้เดี๋ยวผมลองดู That's good feedback, no? โทษทีนะนิกที่ให้อยู่ดึกกับพี่ทุกวันเลยอะพอดีพี่ว่าพี่มันเป็นคนบ้างานอะ โหพี่ไม่เป็นไรเลย มีพี่ดีซะอีก มาเติมฝันให้ผมด้วย ไม่งั้นผมก็อยู่ไปเรื่อยอะ แล้วก็เรื่องที่พี่จูบวันนั้นพี่ขอโทษนะพอดีว่าเหล้ามันดายปะ โหพี่ไม่เป็นไรเลยเรื่องนั้นอะชิลก็ตามฟิลอะนะ ตามฟิลคือไงอะคือจูบก็แบบไม่ต้องคิดอะไรเงี้ยหรอร้ายเหมือนกันนะเราอะ โอ้โหพี่แดน พี่อย่ามาทำอ่อนเลย พี่ก็ร้ายเหมือนกันนั่นแหละ แต่เอาจริงนะพี่ ผมว่าเราจะจูบกัน หรือมีอะไรกันอะผมว่า
ไม่ต้องสนใจหรอก สุดท้ายเดี๋ยวก็แยกจากกัน Ooh, Boston had an effect on แต่ you. ว่ามันก็ไม่ใช่อย่างนั้นกับทุกคนนะ แต่พี่ก็ไม่จัดหรอกกับคนที่เขาแค่อยากสนุกอะพี่ไม่รู้นะว่านิกไปเจออะไรมา หลังจากมีเซ็กซ์เสร็จเขาอาจจะทรีนิกไม่ดี แต่สำหรับพี่ทั้งจูบแล้วก็เซ็ก ถ้าเราทำกับคนที่เรารู้สึกดีด้วยอ่ะ มันโคตรจะดีเลยนะ Are they really gonna go all the way? I mean, he's moving on, right? Boston's fucked other people, why not?เดินปะ ไม่เอาอะ คำหนึ่งอ่า Cuties. เรื่องรีแฮบอะกูทำให้มึงได้นะ แต่กูมีเงื่อนไขอย่างหนึ่ง เงื่อนไขอะไรวะ ก็ทั้งบอกว่ากูขี้ขาดอะทำให้กูดูหน่อยดิว่าคนกล้าเขาทำกันยังไง มึงกล้าไปหาพ่อมึงแล้วบอกว่ามึงเป็นลูกเขาปะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูกับพ่อกูอะ เอ้า ก็กูอยากรู้ไงว่าคนที่เขากล้าคนที่เขาไม่ขี้ขลาดเนี่ยเขาทำกันยังไง ที่มึงไปหาพ่อมึงที่บาร์บ่อยๆอ่ะก็มึงก็อยากบอกเขาไม่ใช่เหรอแต่มึงก็ไม่กล้าไงใช่ไหมกล้าเปล่า ได้ดิ เดี๋ยวกูทำให้ดู อ้าวไอ้ต้อมทำไมมานั่งทำอะไรคนเดียวเนี่ยทำไมไม่ขึ้นบ้าน ยังไม่ง่วงอ่ะ เจ๊ขึ้นไปก่อนเลย He really this มึงเสียใจเรื่อง heartbroken. แพลวหรอ He slept with Boston once. มีอะไรเนี่ยเล่าให้กูฟังได้นะเว้ย ไม่ใช่เรื่องนั้นนะแค่อกหักจากผู้หญิง ผมไม่ตายหรอก แล้วมันเรื่องอะไร กูเสียใจนะเว้ยที่มีอะไรเนี่ยมึงก็เล่าให้แต่ไอ้ตั้นฟังไม่เคยเล่าอะไรให้กูฟังเลยอ่ะกูอยากรู้จริงๆว่ามันจะหนักหนาขนาดไหนมึงเล่ามาดิ ถ้าผมบอกเจ๊อะเจ๊ห้ามด่าผมนะ กูไม่ด่า Do not tell Well, her anyway. about you in Boston. She don't like him already. ผมกับพี่ตั้นหลอกไปถ่ายรูปโป๊อะ ฮะจริงเหรอวะ He fucking did not. ใช่
เมื่อคืนวันฮาโลวีนอ่ะเขาชวนผมกลับบ้านเนี่ยแล้วก็รอให้ผมมีอะไรด้วย แล้วก็ขอผมถ่ายรูปบอกว่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกอะ คือมึงกับไอ้ตั้นคือมีอะไรกันแล้วเหรอวะ แต่ผมเมามากอะผมจำอะไรไม่ได้เลย แต่ You're พี่เขาเป็นคน such a เริ่มก่อนทุกอย่างเลยนะ liar. แล้วมันขู่ผมด้วยอะมันบอกผมว่าให้ผมไม่มีอะไรกับมันอีกอะถ้าผมไม่ยอมทำตามที่มันพูด มันจะปล่อยรูปผมอะ You just lied about like 4 different awful things. ไม่รู้ทำไงแล้วอะอายว่ะผมอายว่ะเจ้ Oh, I knew you had evil music playing last episode for a reason. ไม่เป็นไรเว้ย มึงไม่ต้องอาย อยู่เรื่องเนี้ย กูจะจัดการให้เองเว้ย Uh-oh. I really am legitimately starting to feel bad for Boston. His ถ้ามึงกล้าบอกเขาอะกูยอมไปรีแฮบให้เลย กล้าเปล่า พี่ครับ oh, I don't know how all this is Yeah, gonna no. go either. Oh my god. ผมมีอะไรจะบอกครับ I'm legitimately starting to feel bad for Boston because it's like if you put aside the stuff that happened with Top and Mew, he's actually just living a lifestyle that I'm not going to shame him for. And he's being pretty upfront and honest about the kind of lifestyle he wants, no? And he's being honest with the people he's sleeping with, that's all they're getting. And it keeps backfiring on him. He's been recorded twice, once by Nick, once by Drake's character. I forget Drake's character's name. Neither of those with his knowledge or consent. And now he's dealing with all this stuff from Atom too, where it's like he's basically saying he was drunk, which he wasn't. He was perfectly coherent. He was basically assaulted by Boston. He was tricked into going there, tricked into having his photos taken, and now he's being blackmailed into being with him again. Otherwise, the photos get posted online, and none of that is true. Like, I'm starting to feel a little bit like legitimately bad for him. I don't think the second part is ready yet. I think I was too early. I'm a little bit too early, so I'm gonna have to wait. That pisses me off, man. I knew he had evil music last episode for a reason. I knew he was planning something. Alright, we're back. We're going into it. ว่าแม่งเฮี้ยแบบอินฟินิตี้ว่ะ แฟนเพื่อนน้องเพื่อนแม่งเอาไม่เลือก สำหรับกูอะไอ้ตั้นแม่งไม่ใช่เพื่อนกูอีกต่อไปละ They aren't gonna believe Boston, น่ารั right? กมาก Because of everything that's happened. เปลี่ยนท่าหน่อย And he probably does have pictures of Atom. เฮียตั้น มึงมาทำเฮียอะไรบ้านกูเนี่ย กูจะมาคุยกับมึง เรื่องที่มึงเอาน้องกูไง น้องมาในห้องก่อนได้ไหมครับ พี่ขอคุยกับเพื่อนแป๊บนึง ครับ I think Friends is stretching it a bit at this point, มึงหล fam. อกคนมาถ่ายรูปโป๊อีกแล้วเหรอ รูปโปรเฮียอะไรกูถ่ายพอร์เทรต มึงถ่ายน้องกูด้วยใช่ปะมึงนี่เฮียเนาะหลอกเอาน้องกูแล้วยังมาแบล็กเมย์น้องกูอีก มึงพูดเฮียอะไรของมึง กูไม่ได้หลอกเอาน้องมึง น้องมึงเอามาขอนอนกับกูเอง แล้วก็เป็นคนขอให้กูถ่ายรูปให้ด้วย แล้วก็ไม่ได้โปรเฮียอะไรเลย กูไม่เชื่อ ไอ้ตอมมันชอบผู้หญิงมาตลอด มึงนี่แหละทำอะไรมัน กูไม่ได้ทำอะไรมัน อยู่ดีน้องมึงก็อยากลองผู้ชาย กูก็แค่สนองให้ แต่นั่นมันน้องเพื่อนไงไอ้ตั้น ไอเล่มึงถามอะไรอินโนเซนต์จังวะ ไอเฮี้ยเนี่ย อะไรหายใจได้ไม่ก็เอาหมดอะ รูปอยู่ไหน มึงไปเอามาให้กูดิ เฮ้ย มึงทำกับน้องกูอย่างนี้ได้ไงวะ น้องกูมันเครียดมากเลยนะเว้ย เชื่อม มึงฟังกูก่อน น้องมึงเป็นคนขอให้กูถ่ายรูปนี้ กูไม่เคยกะจะเอาไปให้ใครดู กูกะจะให้มันด้วยซ้ำ กูยืนยันคำเดิม
ว่ากูไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นเรื่องนี้ก่อน They ain't gonna กูเหี้ย believe ไม่เชื่อ you. ม แต่กูไม่เหี้ยพอที่กูจะแบล็กเมย์ให้ใครมาเอากับกู แน่ใจเหรอ กูให้พูดอีกที มันไม่ได้เกี่ยวเว้ยว่าใครเริ่มก่อนน้องกูเว้ยมึงเห็นมันมาตั้งแต่ปี 1มึงออกไปจากโปรเจกต์เลยนะแล้วมึงก็ไปหาทางจบเอาเองแล้วกัน ส่วนพวกกูจะลืมว่าเคยมีเพื่อนแบบมึง Ugh.มาทำไมอ่ะ แค่อยากมาให้แน่ใจอ่ะว่าเรายังมีโอกาสอยู่ จริงๆท็อปรู้อยู่แล้วใช่ปะว่าเรายังรักท็อปอยู่อ่ะ มิวยังรักเราอยู่จริงเหรอ ก็รักด้วยเกลียดด้วยอ่ะ เข้าใจปะแล้วแบบไหนมันมากกว่ากันนะจริงๆมิวไล่เรากลับเลยก็ได้นะ ถ้าเกลียดจนไม่อยากเห็นหน้าเราแล้วอะเราสัญญาเลยว่าต่อจากนี้ไม่ว่ามิวจะไปที่ไหนมิวจะไม่มีวันเห็นหน้าเราอีก เดี๋ยว แล้วถ้าเราให้โอกาสท็อปอะเราจะมั่นใจได้ไงว่าท็อปจะไม่เฮี้ยอีกอะเราพูดอะไรไปตอนนี้มิวคงไม่เชื่อ แต่เราจะพิสูจน์ให้มิวเห็นว่าเราจะไม่ทำให้มิวเสียใจอีกแน่นอน เราจะไม่โกหก ไม่ปิดบัง ไม่นอกใจแล้วเรื่องโบอิงอะไม่มีปัญหาใช่ปะไม่มีปัญหาแน่นอนมิว เชื่อใจเราได้ โอเค ถ้าท็อปเพี้ยอีกอะเราก็ถือว่าเราโง่เองแล้วกัน ที่เชื่อท็อป I was like, is he gonna push him or is he gonna hug him? Because I thought it could be one or the other. Third person to go in the pool against their will. Alright, progress for them at least. เป็นพ่อมึงเหรอ แม่กูบอกมา กูก็เลยลองไปหาข้อมูลดู แล้วก็รู้เนี่ยว่าเขาเป็นนักดนตรีอยู่ที่นี่
มึงมาที่นี่ก็บ่อยอ่ะแต่มึงไม่เคยคุยกับเขาเลยเหรอยิงมาทำไมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะกูมาเห็นอะไรบางอย่างของกูในตัวเขาอะ นักดนตรีเหรอ แล้วจริงๆมีเรื่องพวกความโรแมนติกด้วยนะเว้ยมึงลองดูเขาเล่นดิ This man about Where's to that? get the surprise of his เข้ามา life. แล้วอ่ะ It's a lot of news to drop on someone though. กูยอมไปรีแฮบให้เลยกล้าเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีครับน้อง พี่เล่นเก่งมากเลยนะครับ ผมมาดูพี่เล่นที่นี่ประจำเลย ขอบคุณมากครับ ผมเลนะครับ อันนี้เพื่อนผมชื่อแซนมันโม้ให้ผมฟังไว้เยอะเลยครับว่าพี่แบบเล่นเก่งมากผมก็เลยมาดูอ่ะ น้องก็ชมเกินไป พี่ชื่อซันนะ น้องก็สนุกกันให้เต็มที่ พี่ไปก่อน Their names all kind of match, no? พี่ครับ มีอะไรเหรอน้อง ผมมีอะไรจะบอกครับ คือจริงๆแล้วผมอะ เพื่อนผมมันอยากเรียนเป่าแซกกับพี่อะครับ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นน่ะ พวกเราต้องมาตอนกลางวันนะ แล้วพี่จะสอนให้ ครับ ครับ พี่ไปก่อนนะ ขอบคุณมากนะครับ มึงแทรกกูทำไมวะ กูกำลังจะบอกเขาตามที่มึงต้องการแล้วไง ก็กูเห็นแล้วว่ามึงกล้าทำอ่ะ แต่กูอยากให้การตัดสินใจของมึงว่าจะบอกหรือไม่บอกอ่ะ เป็นเรื่องที่มึงทำเอง ไม่ใช่ให้กูต้องบังคับ It's the same thing as the rehab, right? It's got to be because he wants it, not because Ray wants it. แล้วอย่างนี้คือ มึงจะยอมไปรีแฮบอยู่ใช่ปะ ใช่ดิ เพื่อมึงไง ไม่ใช่เพื่อกู เพื่อตัวมึงเองนั่นแหละ ฉันขอไอ้แก้วได้เป็นแก้วสุดท้าย ก่อนที่กูจะเปลี่ยนเป็นเลคนใหม่ ชน ว้าว รอบนี้เป็นคำถามในหมวด World นะ เรื่องราวต่างๆในโลกนี้ ภูมิศาสตร์การเมืองประวัติศาสตร์อะไรมาหมดขุดความรู้สมัยเรียนสปชขึ้นมา อีซายมึงเตรียมตัวแจกนะ ใครตอบถูกรับไปเลยช็อตหนึ่งโต้ไหนชนะ กูลดให้ไปอีกครึ่งหนึ่งค่าเหล้าWait, is this why there's a bell? จงบอกชื่อเมืองหลวงประเทศ I saw a bell in the preview. Right? Yeah, okay. That makes so much more แคน sense. เบราถูกต้อง I thought they were having some kind of group therapy or something. ขาประจำขาประจ ไม่ต่อไปเลย เดี๋ยวเรื่องดิ้งอะเราจัดการให้ นี่ถ้าเราต่อคงผิดนะเนี่ยคิดว่าเป็นซิดนีย์มาตลอดเลย ซิดนีย์มันเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดอะแต่มันไม่ใช่เมืองหลวง ำมาต่อนะ จงบอกชื่อเมืองหลวงตุรกี อังการา มึงมั่นใจเปล่าถูกต้องโอ้โห นี่มึงกะจะไม่ให้ใครตอบเลยหรือไงมิว ต่อมาจงบอกชื่อเมืองหลวงบราซิล เรโอเดจาเนโร เรโอเดจาเนโรผิดค่ะวะมึงตอบผิดแล้วมิว ไม่ใช่ ข้างหลังยังไง ผมขอตอบได้ไหมครับ Why are you here, sir? คนหล่อแจ้งอนุญาตอยู่แล้ว บาซิเลียครับ เมืองหลวงของบราซิลชื่อบาซิเลีย บาซิเลีย เป็นคำตอบที่ ถูกต้องให้คนหล่อใส่แว่น1ช็อตไปจานเสิร์ฟเข้าใจแหละไม่ตอบว่าลีโออ่ะ มันเป็นเมืองดัง แต่ลีโอก็เคยเป็นเมืองหลวงมาก่อนนะ แต่ว่าเขาเปลี่ยนไปนานแล้ว คืนนี้เราขอเล่นด้วยคนดิ เราชอบมาเล่นควิดไนท์กับแฟนเก่าเราที่นี่บ่อยๆ
เราไม่หมายถึงท็อปนะ เราหมายถึงแฟนเก่าคนอื่นนะท็อปเขาไม่ทำอะไรซ้ำซากหรอก Fam, you just keep making things more and more กู awkward. วัดเลยนะกูวัดเลยอันนี้ข้อนี้นะตอบไปได้มึงเตรียมตัว จงบอกชื่อเมืองหลวง ประเทศไทย กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยามหาดิลกพบนพรัต นพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิตสักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ เฮ้ย Is that true? แม่นมากเอาปลา2 ช็อตมึงให้2 ช็อต Why is it so long? เออ Holy shit. เก่งทั้งคู่เลยวะ What? Oh, the competitiveness is... Yeah. ท็อปนี่มีแต่แฟนฉลาดนะเนี่ย Top, do something. Oh my gosh. Rip. Hmm. ฝากยองมันด้วยนะ มันชอบดูการ์ตูนมาตั้งแต่เด็ก ตอนแรกป้าก็ว่ามันไร้สาระ ไม่คิดว่าโตขึ้นมาเนี่ย มันจะได้ไปทำการ์ตูนกับคนอื่นเขา โหป้าเลิกเรียกหยองได้แล้วอายพี่แดนเขา Yeah, can we ไม่ต้องห่ว explain งเลย that? กับป้าหยองอะเก่งอยู่แล้ว เดี๋ยวผมพาโกอินเตอร์เองป้า พี่แดน I thought I เอา misread เขา that. เดี๋ยวเนี่ย ไม่ต้องขับเลยป้าเข้าหนังร้านไปเลยไป โอ้ถึงเวลาก็ไล่ป้าเลยนะ ไปเลยป้าเดี๋ยวดูเอง เอา เราไปไล่ป้าทำไมเนี่ย ป้าชอบทำให้อายอยู่เรื่อยเลยอ่ะนี่ถ้าพี่เจอผมเมื่อก่อนนะพี่ก็แกล้งผมเชื่อดิผมไม่เคยจีบใครติดเลย แต่ก็ไม่มีคนจีบด้วยนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็หล่อแล้วนี่ว่าแต่ตอนนี้อะได้จีบใครหรือว่ามีใครมาจีบหรือยัง ผมโมดิฟายตัวเองมาขนาดเนี้ยก็มีบ้างแหละ งั้นพี่จีบด้วยได้ปะ ที่ออฟฟิศคืนนั้นอะยังไม่ชัดอีกเหรอ Customer. พี่คะหูฟังอยู่ตรงไหนอะคะ อ๋อ ช่องนี้ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยว พี่กลับออฟฟิศก่อนแล้วกัน อย่าลืมส่งงานนะครับ เจอกันครับพี่แดน จริง Guessing he recognizes him from the other night, right? ไอ้ตัน มีอะไรวะ เมื่อกี้ใครอะแฟนเหรอ ไม่ใช่อ่ะ รุ่นพี่กูที่เขาจ้างทำงานอะ กูได้เคสโทรศัพท์ใหม่พอดีอะแนะนำหน่อยเด็ก อยู่ล็อกนั้นอ่ะ มึงอยากได้แบบไหนอ่ะ อื
ว่าแบบไหนสวยอะแบบนี้ก็ได้นะดักดูเหมาะกับมึงดีอะงั้นเอานี้แหละ เปลี่ยนฟิล์มให้กูด้วย กระจกแบบเดิมใช่ปะแบบไหนก็ได้อะขอที่ทนหน่อย กูไม่ค่อยรักษาของ งั้นวันหลังมึงก็ใช้ระวังหน่อยดิ ของบางอย่างมันเปลี่ยนไม่ได้นะเว้ย หลังจากนี้กูจะดูแลดีๆแล้วกัน งั้นมึงไปนั่งรอก่อนก็ได้เดี๋ยวกูเปลี่ยนให้ มึงต้องรีบก็ได้นะ วันนี้กูไม่ได้ไปไหนอ่ะ It's a big step for him, no? แล้วนี่คบใครเกิน3 เดือนหรือยัง ยังทำสถิติอยู่หรือเปล่า ก็ไม่มีหรอก แต่กับมิวนี่ไม่แน่นะ เรามั่นใจว่าถ้าเขาหายโกรธเราเมื่อไหร่อะเราคบกับเขาได้เรื่อยๆเลย Get rid of the ex. Why is he still there? Lord have mercy. Just get rid of him. He ain't making favorite character ที่ list. ท็อ I'll ปยัง tell เก็ you บโม that เดล right ที่เรา now. ซื้อไปให้ ตั้งโชว์ด้วย อย่าเอาคืนปะล่ะ เอาได้นะ ไม่อ่ะ ให้แล้วก็ให้เลยดิ นี่มิวเขาก็ถามอยู่ว่าโมเดลนี้ของใครอะ แล้วท็อปตอบไปว่าไง ก็บอกไปตรงๆว่าของแฟนเก่าอะเราไม่ได้ปิดบังอยู่แล้ว Why are you here? It's not even night time. He Lani- don't even need you. คบใครเกิน3 เดือนหรือยัง ยังทำสถิติอยู่หรือเปล่า ก็ไม่มีหรอก แต่กับมิวนี่ไม่แน่นะ เรามั่นใจว่าถ้าเขาหายโกรธเราเมื่อไหร่อะเราคบกับเขาได้เรื่อยๆเลย โบอิงขอบใจมากนะที่มาอยู่เป็นเพื่อนอะโบอิงก็เป็นเพื่อนที่เราคิดถึงเสมอนะ คิดถึงแค่ตอนนอนไม่หลับหรือเปล่า นี่ ก็เราตกลงกันตั้งแต่วันที่เลิกกันแล้วไง ว่าจะเป็นความสบายใจให้กันอะ ตอนนี้ก็แสดงว่าท็อปสบายใจแล้ว ไม่ต้องมีแล้วใช่ปะ เราแค่ไม่อยากทะเลาะกับมิวอีกอะไม่อยากเสียโอกาสไปแล้ว Go on top. That's what we needed. We needed it like 30 minutes ago, but we're getting there. คน Don't ไข้ you เริ่ม cause ดื่ม trouble, เหล้าตั้งแต่ sir. เมื่อไหร่คะ ก็ดื่มเรื่อยๆอะหมอ ที่บ้านใครมีประวัติดื่มเหล้าหรือว่าติดเหล้าไหมคะ หมอจะถามอะไรผมเยอะแยะเนี่ย จะให้ผมทำอะไรก็บอกมาเถอะหมอมันเสียเวลา Come on, Ray. โคตรน่าเบื่อเลย ให้กูทำอะไรก็ไม่รู้ตั้งนาน เอาหน้ามึงมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเปล่าวะ มึงมารีแฮบกับกูปะกูจะได้ไม่เหงาไง สัตว์กูไม่ได้ติดเหล้ากับมึงด้วยนะเว้ยทำไมกูต้องมาด้วยวะ แล้วก็เอาจริงๆนะ ชีวิตนี้กูยังไม่เคยติดเลยอะ ติดกูไง
Yeah, I was about to say that. มึงอะติดกู ทุกครั้งที่เจอกันนะ มึงเป็นฝ่ายวิ่งเข้าหากูก่อนตลอดเลย เหรอ แต่ถ้ากูติดมึงเนี่ย กูไม่ต้องไปบำบัดใช่ปะกูติดไปได้ตลอดชีวิตเลยใช่ไหม เละใครของมึงเนี่ย เอ้า Cute. ไอ้คิดเล่คนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะแยะแล้ว ก็กูติดมึงไง อาการข้างเคียงก็คือต้องกอดต้องหอมตลอดเวลา แบบนี้ พอแล้ว Cuties. มึงคอยดูนะ ถ้ากูเลิกติดเหล้าเมื่อไหร่อ่ะ กูจะมาติดมึงแบบ full time เลย We're in our very sad era. We got it. เรา We're ต้องถ่ายรูป there. ให้ สวยดีนะ Why are you here? ความหมายดีด้วยนะแทนความรัก แล้วความซื่อสัตย์ ขอบคุณนะ Fishies. แล้วที่มานี่กล่าวต้นไม้มาให้อย่างเดียวเหรอ Doubt it. เราเห็นว่ามิวชอบต้นไม้เหมือนกันในไอจีอะเราแค่อยากเป็นเพื่อนกับมิว Doubt it. ได้ไหม เราขอเป็นเพื่อนกับมิวได้ไหม ได้ดิเห็นจะเป็นไรเลย เป็นเพราะว่าเราเป็นแฟนเก่าท็อป เราเลยกลัวว่ามิวไม่อยากเป็นเพื่อนกับเรา กลัวเรามาเอาท็อปคืนน่ะ แล้วอยากได้คืนไหมอ่ะ ไม่เอาอ่ะ เบื่อแล้วขี้เกียจเป็นยานอนหลับให้มันแล้วอ่ะ คนอย่างท็อปอ่ะนะ เห็นแก่ตัวจะตาย เรายังคิดอยู่เลยนะว่าคนดีๆแบบมิวอ่ะทำไมถึงเอามันเป็นแฟน You stop hitting on จ me. ริงๆเราก็ไม่ใช่คนดีอะไรหรอก It's weird. ไม่ดีได้ยังไง เราได้ข่าวว่าท็อปมันเอาเพื่อนมิวเลยนะ เราโคตรนับถือมิวเลยอ่ะ ที่ยอมกลับไปคบกับมัน นี่หลอกด่าเราปะเนี่ย เปล่า เราแค่คิดว่ามิวน่าจะได้เจอคนที่ดีกว่านี้ คนที่ทำให้มิวนอนหลับสนิท โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าแฟนตัวเองกำลังเอากับใครอยู่ เลิกได้หรอแฟนท็อปเหอะ อ้าวงั้นก็แสดงว่าโสดอะดิ If Yeah, these let me two see, kiss, Chaba. I'm throwing my PC out the window. ไหนบอกไม่อยากได้คืนไง He wants you, That wouldn't fam. make him top. He's been hitting on you all episode. ทำไมถึงมิวอะ I'm getting ready to throw เรา my รู้นะ PC ว่า out the window. ท็อปเป็นรักแรกของมิวอะคงตัดใจยาก แต่มิวยังมีตัวเลือกดีๆเหลืออยู่อีกเยอะนะ Do not let that man kiss you. เดี๋ยวโวยมาถามจริงเหอะ ที่มานี่ต้องการอะไรอ่ะ ให้โอกาสมันง่ายไปไหม ไม่คิดจะสั่งสอนมันสักหน่อยเหรอ Fam been learning his lesson for like 6 episodes. He already been all over Ray and shit. Throwing drinks in his face. Oh, get this man out of the show.
Come on, Ray.รับไปเถอะนะ ไม่ต้องเกรงใจอ่ะยังไงเนี่ยพ่อก็คงต้องขอความช่วยเหลือจากเราอยู่ดีอะ Why is this happening in Ray's house? Is it his dad's house, but we've just never seen the dad there เอ before? อได้ยินแล้วเฮียไม่ต้องขอ I guess ดั that ง would make more sense, right? ไอ้เฮียเดี๋ยวประตูห้องกูพังไอ้เฮียเดี๋ยวประตูห้องกูพังหมดอะไรของมึงวะมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงฟึดฟัดอะไรมาเอฟเฟกต์จากการเลิกเหล้าเหรอ ที่มึงไซโคให้กูไปรีแฮบอ่ะก็เพราะพ่อกูจ้างมึงใช่ปะบอกกูมาดิพ่อกูจ้างมึงใช่ไหมเขาให้มึงเท่าไหร่อ่ะเขาจ้างมึงแพงปะบอกกูมาดิบอกกูมาดิบอกกูดิไอ้เลมใจเย็น ใจเย็นเฮียอะไรอ่ะเขาจ้างมึงใช่ปะบอกมามึงบอกกูมาดิบอกกูมาดิเอ้าเขาจ้างกูตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะตั้งแต่วันที่มึงขับรถชนแล้วเข้าโรงพยาบาลนั่นแหละที่ผ่านมามึงหลอกกูหมดเลยใช่ปะที่ผ่านมาทั้งหมดที่เรามีความสุขกันที่เราไปเที่ยวด้วยกันมึงหลอกกูหมดเลยใช่ไหมทั้งที่จริงแล้วมึงแค่อยากได้เงินจากพ่อกูอะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องเงินเลยเว้ยที่กูทำทุกอย่างมันเป็นเพราะกูแค้น มึงหยุดตอแหลดิมึงแม่งก็ทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินอะ กูถามมึงจริงๆนะเลยมึงคิดแบบนั้นจริงๆใช่ปะมึงคิดว่ากูไม่มีศักดิ์ศรีเลยเหรอวะ ต่อดิที่มึงหลอกให้กูไว้ใจที่มึงหลอกให้กูตายใจที่มึงเอากับกูมึงแค่หลอกกูว่ามึงอยากได้เงินอีกก้อนหนึงจากพ่อกู ไอ้เล่ถ้ามึงจะคิดแบบนั้นนะกูแล้วแต่มึงเลยนะเว้ยแต่กูแค่อยากให้มึงรู้เว้ยว่าที่กูทำอ่ะเพราะกูเป็นห่วงมึงจริง เป็นห่วงกูเหรอเป็นห่วงกูเหรอมึงจะร้องไห้เหรอแซนมึงจะร้องไห้เหรอมึงไม่มีสิทธิ์ร้องไห้คนที่ร้องไห้มันต้องเป็นกูคนที่เสียใจมันต้องเป็นกูไม่ใช่มึงถ้าเป็นห่วงกูเหรอเหล้ามึงวางอยู่บนโต๊ะน่ะมึงอยากให้กูเลิกเหล้าแต่มึงเสือกทำเหล้าขายมึงว่ากูอยู่กับมึงแล้วชีวิตกูจะดีขึ้นปะแม่งมีแต่จะเหี้ยลงอ่ะ ไอ้เหี้ย Right, sorry, I'm good. We continue. I made something that can't be.
So I could be alone. So I could be alone. I carry my mother's name. เป็นแฟนกันอ่ะไม่ต้องนับวันนับเดือนหรอกเขาก็ไปเรื่อยๆมีความสุขอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าถ้ามิวอยากไปไหนทำอะไรอ่ะมิวบอกเราได้เลยนะเดี๋ยวเราพาไปสวีทกันจังเลยนะ เอ้าวิ่ง เธอคิดว่าเธอจะลองดูไหมเมื่อรักไอ้คนอย่างเธอคิดว่าเธอจะลองดูไหมเมื่อรักไอ้คนอย่างฉัน มิว How does Boeing always know where they are? He just turns up. นิดมิวเล่นเก่งขึ้นเยอะเลยนะไปแอบซ้อมมาตอนไหนเนี่ย คนเรามันก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดปะ ถ้างั้นมิวอยากไปเล่นเซิร์ฟบ้างไหมล่ะเราอยากไปภูเก็ตหรือไม่ก็เขาหลักอ่ะจะได้ไปเที่ยวกับมิวด้วยสนใจไหม ไว้ก่อนละกัน ช่วงนี้เราไม่ค่อยอยากวางแผนอะไรยาวๆอ่ะ ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงอีก หมายความว่าไงเหรออนาคตจะเกิดอะไรขึ้นเหรอ ก็ไม่มีอะไรหรอก เราก็แค่ไม่อยากคิดเพ้อเจ้ออะไรไปไกลอ่ะ เป็นแฟนกันไปวันแบบนี้ก็ดีนะ นี่เกิน3 เดือนมาได้นี่ก็ถือว่าทำลายสถิติท็อปแล้วปะ เป็นแฟนกันอ่ะไม่ต้องนับวันนับเดือนหรอกเขาก็ไปเรื่อยๆมีความสุขอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าถ้ามิวอยากไปไหนทำอะไรอ่ะมิวบอกเราได้เลยนะเดี๋ยวเราพาไปสวีทกันจังเลยนะ เอ้าวิ่งนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว ขอโทษทีนะพอดีรถติดนิดนึงอ่ะ แต่ยังไงเราก็ต้องมาแหละ Mew Mew's not sure. invited him after the kiss. พอดีเราคุยอยู่กับโบอิงอ่ะ เห็นบอกว่าจะไม่เล่นเวกบอร์ด Is กัน Mew still on ก็ a เลยชวนโบอิ hurting งมา top ด้วย kind of ท็อป spree? ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะ ทำไมเราต้องมีปัญหาเล่นหลายคนก็สนุกดีนี่ แต่ก่อนเราก็มาเล่นกับท็อปบ่อยนะ ท็อปเนี่ยเป็นคนสอนเราทรงตัวด้วย แต่เล่นไปเล่นมาเนี่ยเผลอๆเราเก่งกว่าแล้วมั้ง แข่งกันได้นะท็อป โบอิงเรายังมือใหม่อยู่เลย สอนเราเพิ่มด้วยนะ ได้ดิ ต่ออีกรอบปะ พอดีเราเพิ่งขึ้นมาขอเราบนฝั่งแล้วกัน I guess he is. He's still พ like ร้อมปะโอเค trying to make Top ถ้าตก jealous อย่าทิ้ง and แล้วนะ kind of hurt ไม่ทิ้ง him. Have you thought about just calling it quits, Top, and just finding someone else? Because honestly, at this point, Mew's more trouble than he's worth. Tattoo. อยากอาบน้ำด้วยกันเหรอ เหมือนแต่ก่อนตอนที่เอากันเสร็จไง You have no boundaries. ไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ หึง หวง ไปหามิวที่ห้องรับหลังเราแบบเนี้ยมันไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่นะ Well, he ain't stupid. กลัว คิดว่าเรากับมิววางแผนทำอะไรกันเนาะอย่าคิดมากดี ก็แค่คนสองคนคุยกัน ชอบอะไรมันเหมือนกัน นี่ พูดความจริงเถอะ ที่เข้ามาคุยกับมิวนี่ต้องการจะแก้แค้นเราใช่ปะ ตอนแรกก็กะเอาสะใจอะนะ แต่พอทำไปทำมา เราเริ่มชอบมิวแล้วว่ะท็อป คนดีๆแบบมิวอะไม่ควรมีแฟนเห็นแก่ตัวแบบท็อปเลยนะ จะคั่วเขาสัก3 เดือนแล้วทิ้งเขาไปเหมือนตอนที่คบกับเราปะหรือยังไง
จะกลับไปเอาเพื่อนเขาอีกหรือเปล่า So much for being each other's comfort zones. เราจูบกับมิวแล้วนะ ที่เหลือก็รอให้เขาตัดสินใจเองละกัน เขาจะได้รู้ว่ายังมีคนดีๆเหลืออยู่อีกเยอะ Well, at least he was honest about everything. I'm interested in Mew. I kissed him. He deserves me, not you. Bye. กินเบียร์ทุกคนได้ปะ มาทำไมเนี่ย ก็มากินเบียร์ด้วยไง เป็นไรเนี่ย ไม่ต้องเสือก กูถามดีๆ เป็นไร We still got one เพื่อน friend. ไม่ครบ ก็สมควรแล้วปะวะ มึงทำกับเขาขนาดนั้นนะ ถ้ามึงจะมาทับทมกูมึงกลับไปเลยไป ขอโทษ ไม่พูดแล้วก็ได้ ทำไมทุกคนถึงเกลียดกูวะ ทำไมกูถึงหยุดทำเหี้ยๆจากคนอื่นไม่ได้วะ บางทีมึงก็อาจจะอยากถูกรักก็ได้นะ แต่มึงคงทำไม่เป็น แล้วทำไมมึงยังรักกูอยู่วะกูเหี้ยใส่มึงขนาดนั้นนะเว้ย กูอาจจะเฮี้ยเหมือนกันมั้ง กูยังแอบดักฟังมึงไงท็อปเลยสมกันแล้วปะวะ กูคิดถึงมึงนะเว้ย That's rough. He was just starting to try and move on. กูก็คิดถึงมึง กูก็คิดถึงมึงเลยอะกูคิดถึงมึงมากๆเหมือนกันด้วยขอบคุณที่อยู่ข้างกูมาโดยตลอด ขอบคุณที่มึงไม่เคยทิ้งกู I still recall the first time I saw you. I was Oh, we get a breakthrough for Boston. Maybe it's not as rough as I thought it was. happened so fast. Went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. It was such a fitting song for them, though, those lyrics. Yeah, the music choices were always on point. นี่แกจะไม่ไปบำบัดอีกแล้วใช่ไหม
แล้วที่ศาลสั่งให้แกไปบำเพ็ญประโยชน์ไปรายงานตัวเนี่ยทำหรือยัง เดี๋ยวผมจัดการของผมเองพ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอกแล้วก็ไม่ต้องไปจ้างให้ใครมาช่วยผมอีกอะ ไอ้แซนเนี่ยนะมันมาคืนเงินให้พ่อแล้วช่วยพ่ออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมช่วยอะไรครับพ่อ ช่วยทำให้ไอเลเนี่ยมันไปบำบัดเลิกเหล้าพ่อไม่อยากให้มันตายตามแม่ของมันไปอ่ะมันไม่ฟังพ่อเลย อย่างน้อยมันก็น่าจะฟังเพื่อนบ้างช่วยหน่อยนะ พ่อจ้างก็ได้พามันไปเลิกเหล้าให้ได้ไอ้ที่มันรับเงินน่ะเพราะพ่อบังคับมันเองแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นคนห่วงแกมากเลยนะมันเป็นคนคอยหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับศูนย์บำบัดมาให้พ่อเห็นใจมันดูมันเป็นคนที่สู้ชีวิตก็เลยให้ตังค์มันไปแกอย่าไปโกรธมันเลยไอ้คนที่มันหวังดีกับแกโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไรแบบนี้มันหาไม่ได้ง่ายๆนะคนไข้เริ่มดื่มเหล้าตั้งแต่เมื่อไหร่คะ มัธยมครับ แต่ผมว่าผมไม่ได้ติดเหล้านะแค่ดื่มเอาสังคมอะครับ ถ้าคิดว่าไม่ได้ติดเนี่ยทำไมถึงตัดสินใจมาเข้ารับการบำบัดล่ะคะ มีคนอยากให้มาครับ หมอถามได้ไหมคะว่าใคร เพื่อนครับ แสดงว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยมีความสำคัญกับคุณมากเลยนะคะ คุณถึงยอมมาเนี่ยหรือคุณไม่อยากเสียเพื่อนคนนี้ไปใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นลองค่อยๆหลับตาลงค่ะ นึกถึงเหตุผลที่คุณจะเลิกเหล้าอาจจะเป็นเหตุผลอะไรก็ได้นะคะอย่างบางคนเนี่ยอยากจะเลิกเหล้าเพื่อตัวเองหรือบางคนก็อยากจะเลิกเหล้าเพื่อคนที่เรารักถ้าเป็นเหตุผลนี้เนี่ยลองนึกถึงว่าเขามานั่งอยู่ตรงหน้าเราแซนกูขอโทษมึงยกโทษให้กูได้ไหมอะกูงี่เง่าเอง แต่กูก็อยากให้มึงเข้าใจกูนะ ที่กูโกรธมึงอะเพราะกูแคร์มึงมากจริงๆมึงจะโกรธหรือว่าจะเกลียดกู มึงทำได้เต็มที่เลยนะเว้ย กูรู้แล้วว่ามึงไม่ได้ต้องการอะไรจากกูอะบนโลกเนี้ยมันไม่มีใครรักแล้วก็หวังดีกับกูได้เท่ากับมึงแล้ว
ทั้งที่กูเฮี้ยใส่มึงมาตลอดอะแต่มึงก็ยังอยู่กูอยากให้มึงเข้าใจกูนะแซนอยู่กับกูมันต้องใช้ความอดทนหน่อยอะถ้ามึงจะทนกูไม่ได้อะกูก็ไม่ว่าอะไรด้วยกูเข้าใจไม่มีใครทนกูได้สักคนอยู่แล้วอะแต่กูอยากให้มึงรู้นะแซนโคตรมีความสุขเลยอะตั้งแต่มีมึงเข้ามาในชีวิตกูโคตรมีความสุขเลยแซนขอบคุณนะขอบคุณนะแซนนี่ถามจริงนะ จะแก้แค้นเราเหรอ มิวยังลืมสิ่งที่เขาทำกับมิวไม่ได้เลยอะแม่ แต่แม่ก็ดูออกนะว่ามิวยังแคร์ท็อปอยู่ มึงรู้เรื่องแล้วใช่ป่ะเรื่องที่กูจะไปนิวยอร์กอ่ะมึงก็เลยไม่อยากมีแฟนไม่อยากจริงจังกับใครใช่ป่ะถ้าเป็นมึงก็ไม่แน่นะ กูคิดอยู่ว่าพอจบโปรแกรมรีแฮบแล้วว่าเราไปเที่ยวเทศกาลดนตรีสักประเทศปะ เดี๋ยวกูไปทำพาสปอร์ตรอเลย ดิว กูรู้นะเว้ยว่ามึงมีคนใหม่แล้วอะกูขอยอมเป็นคนเฮี้ยเลยแล้วกัน กูอยากรู้ว่ากูยังมีโอกาสอยู่หรือเปล่า This series is going to be the end of me. The actual death of me. Can we skip it? Can I not talk about it this week? It was rough. A rough episode. I mean, it started sweet, right? But then... Man, fuck this guy, man. I ain't got the patience for you. We're on episode 10, fam. My patience is wearing thin at this point in the series. I ain't got time for your bullshit. Fuck him. I got no, like, coherent, calm, understanding commentary for this character. Fuck him, okay? He needs to get out of the show. He is just causing problems. These couples are at, like, breaking point already, okay? I'm trying to, like, piece them together with sellotape and glue and just, like, a little bit of blue tack. And he's coming in here and he's, like, shaking up the whole thing again. It's like, damn, I haven't even fixed it yet, okay? These couples are falling apart. Just stay out of it. That's all I got on him, okay? That's all I got. Most of this was what I was saying, right? He's got to do it for him, not for San. San doing quite a good job of convincing him, though, for sure. He definitely got defensive about it. Fuck you. Making things awkward, saying shit, oversharing, pushing the boundaries, flirting with Mew all episode. Just get out of here. Well, why not, I guess. This was another case of, like, for me, even though I've said since the beginning, if Nick and Boston don't get, like, a happy ending and Boston ends up alone kind of thing and Nick moves on, I did kind of say that was a possibility for an ending and that I wouldn't mind it. Even though I said that, these two together still feel wrong. It's like what I said last week or the week before, whenever it was, about how when Ray and Mew are together, it feels wrong, but when Ray and San are together, it feels right. Like, we know what pairings are kind of meant to align, right? And to be together. So this feels wrong because I feel like he, you know, it's like him and Boston. So there's nothing wrong with all this, don't get me wrong. And, you know, he seems perfectly fine, but there just wasn't really that about it. I don't know.
They both look damn fine in this scene, though. They look damn fine. Look at these two. Damn fine men. Do they have their issues? Yes. Do they have their flaws? Yes. Do they have the power to make us feral? Yes. All these things can be true. I forgot about all this. Fuck you as well, man, honestly. This was all just nasty. And I know the thing that pisses me off most about this is there's going to be people like, but Boston deserves it. No one deserves this. That's such an awful thing to do to anyone. The lies that this person was spouting was so nasty and vile. And like Boston said when Chuum confronted him, he's like, I have never blackmailed someone to have sex with me. He doesn't need to. People throw themselves at his feet. You know, like, he doesn't need to do that, even though they didn't believe Boston because he has done some horrible stuff in the past. He's not done stuff like this. He's never assaulted someone and kind of taken advantage of them when they're drunk like that. It's just like vile, nasty stuff. And it's really kind of a shame that because of stuff that he's done in the past, and he has been a crappy friend, they think he would go to that length. It's rough. Very rough. And like I said, considering Boston has actually been very upfront about his lifestyle with the people that he's with, I don't think he deserved any of that at all. Weirdly actually becoming a Boston apologist in the last 4 episodes. When I see a character arc, I really kind of like to give people second chances if I think that they've kind of earned it. And I think we're starting to see that for Boston, right? Where we're seeing like a different side to him that we've seen before. Yeah, this was just kind of shit. Ray and Mew was so smug about it too. I do agree with Chuum that, like, regardless of whether or not Atom lied or not, regardless of whether Atom kind of pursued Boston really should have turned him down, knowing that that's Chuum's little brother. Like, that's like, it's one of the people that should be off limits at all time, no? Unfortunately, Boston doesn't really have an off-limits section, but definitely Atom should have been in the off-limits section, and he should have been like, no, we're not doing that. So I agree with Chuum with the anger, like, that's my little brother. I get it, I really do. It is very frustrating as the audience who know that Atom is lying, and knowing that he should be taking a lot of the responsibility here and a lot of the blame, not only for them sleeping together, but also for perpetuating all these lies, things like that. So it's very frustrating for that respect, because I wanted Chuum to kind of make sure her brother took some responsibility too. But obviously she's not going to do that because she thinks that he was blackmailed and assaulted while he was drunk. So it's very frustrating as the audience to know more than what certain characters do. But yeah, in general, I feel like Atom should have been off limits anyway, but it's frustrating that he's not taking any responsibility or blame for what's kind of happened there. You know, in hindsight, I probably should have seen that the Punish Top thing was still happening, right? Yeah, like, he still doesn't look happy, right? And then he did that. And it was because Top smiles afterwards, it's like, oh, okay, they're going to be fine now. But actually, that should be a strong indicator. You can tell by his face that he is still kind of, you know, he's not done, basically, making Top feel bad. So this was actually a little bit more malicious than I first gave it credit for. Fuck this guy. Ugh. Ugh. This made my heart melt a little bit, I'm not gonna lie. The kind of tentative conversation that they're having, kind of using the metaphor of the phone and kind of taking care of things that you care about and people that you care about, stuff like that. The kind of metaphor for what happened between them. And you get this kind of idea as Boston's talking, using these metaphors, that actually, you know, he wishes that he'd taken better care of Nick. And if he could do it again, he would have. And I think kind of Nick picks up on that. And then you see the phone. He made Nick's picture his phone wallpaper. I don't know. It was always quite romantic, but it was just kind of this relief to see Boston kind of take that step. It's a huge step for someone who is like
no commitment, no relationships, no long-term attachments of any kind. You know, I'm not going to be here for that long and then I'm going to a different country. And he's lived that lifestyle for a long time. So for him to, like, after last week with Nick, and, you know, he realizes that Nick understands him and knows him, he realizes he misses Nick, things like that. For him to kind of take this step again, and you know, kind of reach out, it is massive for him. It's huge compared to how he normally lives his life. All of the rehab sessions were done so well. The way that the camera is like super zoomed in on their faces as they're talking, it's like so uncomfortable, but also like really close and intimate, like that it's very personal, right? There's no getting away from it. It's a very kind of deliberate choice that they've done, because kind of having these conversations and answering these questions, it is very uncomfortable and personal. So I think they kind of, the actual like shooting of the scene was done really well. This was just sweet. They're addicted to each other. Yeah, it was all very sweet. The calm before the storm. I like you less and less every episode. I'm sorry. I'm trying to understand you, and to be fair, I did understand you, but at this point, like, I will always struggle to understand people who just choose bitterness all the time. Like, when you've been heartbroken and someone cheats on you, for example, I do understand most of everything that's happened with Mew, right? I get the heartbreak, I get the lack of trust, I get the lashing out, all of that. And I've given him that benefit of the doubt for several episodes now, even though I've not agreed with some of the things that he's doing, and I know that it's not good for him long term. I've kind of given that kind of understanding and patience, because it's understandable, a really horrible thing happened to him. But when you get to this point and it's like, you're still punishing Top, you're still being bitter, like, what's the point? Top literally gave him, like, by the swimming pool scene, he literally gave him the choice, saying, like, you can let me go. If you hate me more than you love me and you don't want to give me a second chance, let me go and I won't bother you again. He was given that choice and he wouldn't let Top go, but he still wants to keep punishing him. And I can't understand that. I can't understand choosing bitterness. If I got to this point and I still couldn't trust Top, and I still just wanted him to suffer, I wouldn't say, yeah, I'll give you a second chance and keep going. I would say, okay, get out of my life. I'm done. Same with Top. Like, at this point, I'm like, fam, just move on. Find someone else. Mew is more trouble than he's worth at this point. The amount of punishing that is going on. Like, at what point does Mew say, okay, that's enough, we're even now? Do you know? Like, it doesn't seem to stop. And I've never been the kind of person to just constantly punish someone because they hurt me. Like, either get Top out of your life or forgive him. Don't stay in this limbo where you're just hurting each other. Like, it's such a, I don't know, I'm really struggling to understand him at this point. Like, why didn't he just let Top go? And then people will say, but he loves him. You don't treat people that you love like this, you know? So at a certain point, you've got to say, actually, what Top did was too much. I'm struggling to get over it. I don't think this is going to work. Let's go our separate ways. But he won't. He's clinging on. He stopped Top from leaving in order to keep hurting him, and to kind of make him jealous with Boeing. I don't get it. Because at this point, I've got like 2 shitty things that Top did fucking ages ago versus our whole stack of shitty things that Mew's done really fucking recently. And he is piling them up. And at a certain point, it's like, I like you less than I did at Top at the beginning. So it's, I don't know. He needs to rein it in real fucking soon, because otherwise I don't know if I'm going to be able to reconcile with his character. At this point, he has got very little likable qualities as the character that he is at the moment. Other than, like, knowing that he is, or was at least, a good person, and somewhere deep down, he might still be a good person, and feeling bad for him about what happened. Other than that, there's not a huge amount of redeemable qualities to his character right now that I'm vibing with. I don't know, he's still on the
selfish, trying to hurt everyone train, and I'm not about it. I'm not about it at all. And you, fuck off. So you're not getting any further commentary from me about him this episode. Bowen can fuck off. This, yeah. This sucked. This sucked. This sucked so much more than I thought it would. It just kept getting worse and worse. Cal's crying. Man, I was barely holding it together. I was like, I can get to the end of the scene. I might need to pause and just go and like collect myself, but I can get through it. His crying was horrific. The things he was saying, the way that he says this line, and I'm not going to repeat it. You guys can go repeat it. The way that he said this line, he almost like whimpered through some of this. Like, it was so difficult to listen to. The argument tends to focus on the fact that it's about San and money, right? Like, oh, you think that I have no dignity, you think that I will just accept money for everything and I do everything for money. And, you know, all of this was about getting money from your dad. And Ray says yes. They're both focusing on basically what Ray thinks about San, right? Like, this is what you think of me. This is what you think I would do. Actually, this entire argument says way more about what Ray thinks about himself than it does about what he thinks about San. It's not about the fact that he thinks that San is low enough to go for money like that. It's about the fact that Ray thinks that he is the kind of person that nobody would care about unless they were getting paid. It says way more about his own self-esteem and the fact that he thinks that nobody could love him and nobody could want to help him unless they were getting bribed. Like, that's where Ray's mind is at. So this whole time they were focusing on like, oh, you know, this is the kind of person San is. This is what your view of San is. No, this is what his view of himself is. This is how little he thinks he's worth. That he thinks that San couldn't love him, couldn't care about him, and has to accept money in order to want to spend time with him. So I don't know, whenever I see glimpses like that of what Ray thinks about himself and how little he thinks of himself, it really gets to me. So this was so difficult to watch. One of the most difficult parts of the trailer for me was San's scream. So to hear that with the context and everything, that just broke me. That broke me so much. And I didn't even realize how little was left of this part, but I was like, I have to stop. I have to. I had to cry. And I just went for like 5 minutes just sobbing on my desk. I just had to like get it out of my system. Yeah. Ugh. I honestly feel bad for Top at this point. How weird is it that I went from like Top and Boston are the two characters I can't understand and don't really like, to them being the ones that I'm feeling the worst for? How has that worked out? This scene was very sweet, and honestly for most of this first part I was just thinking what an incredible actor Neo is, because he conveys so much without saying a single fucking word, with just his eyes at how he's feeling, this kind of insecurity, this kind of knowing that he does bad things to people and that everyone thinks he's this awful person. He doesn't want that, but he doesn't even know why he does it, and struggling to understand not only why he behaves the way he does, but also why Nick sticks around if he's like that. Nick is like the first person really that's not pushing him away after finding out all of this awful stuff. And I was really worried for Nick in this scene because I was like, you were just starting to move on, because Boston didn't look like he was quite there yet, no? Like he wasn't like, he wasn't sure, and I was just like, if you kind of break down and go for the full like I've missed you kind of route again, I thought it would kind of result in the same reaction from Boston as last time, where he kind of pushes Nick away and is like, actually I'm not ready for this, I'm not ready for any kind of commitment. And actually he starts crying too, and then yeah, it worked. Like he really has kind of accepted that Nick is different for him. And this was just kind of really sweet. And then this scene for them was actually like, we've seen them fuck a lot, no? We've seen like just glimpses to them at the start of the series in several episodes where they're just getting it on. We know that they've had sex a lot.
But this is the first time where we've really seen them like be romantic about it. Like it was closer to making love than to fucking, right? Like it was just, there was a lot more emotional connection there from both of them. I'm all for it. If you want to give them a happy ending, go for it, series. I'm all about it. If they don't get a happy ending, I will understand. If we do get an ending where Boston kind of goes to New York and is on his own and he isn't able to maintain kind of a committed relationship, I think that's realistic too. I wouldn't be against it. I'll still be glad that he's kind of had some character breakthrough in these last few episodes, most definitely. But if you want to go for Boston Nick endgame, I'm on board. I'm about it. Why not? I like seeing him kind of have a bit of a breakthrough with his emotions. You see this? Like the zoom in on the faces. You see what I mean, right? The difference. Like there's no getting away from this scene. It's so well done. And it just gets like more and more intense. I mean, he needed to get all of this out for sure. Again, it was very difficult to watch. It was so like... Cal Tung is like one of the most realistic crying actors I've ever seen. It doesn't come across as acting at all. And it's just like so full of emotion. It was very, very difficult to watch for sure. And then we get the preview. นี่ถามจริงนะ จะแก้แค้นเราเหรอ Yeah, again, still being punished. Just leave, Top. Have some self-respect at this point. มิวยังลืมสิ่งที่เขาทำกับมิวไม่ได้เลยอะแม่ แต่แม่ก็ดูออกนะว่ามิว I mean, I can understand he's conflicted. Like, he said he loves and hates him, right? I can get, like, that you struggle to get over someone and you still care about someone who has hurt you. I get that. But you have to eventually get to a point where you decide whether or not you can forgive them or not. And if you forgive someone, you have to forgive them. You can't hold grudges and keep punishing them and bring it up the next time you have an argument. If you forgive someone, then you forgive them. That's it. And if you can't forgive them, then for God's sake, move on so you can both heal. Like, this is just... It's dragging on now. Like, it's not good for either of them. So I get the conflict, I do, but like... Either give him another chance or don't. Like, just stop with the punishment thing. It's driving me crazy. And it doesn't make him any more of a likable character. จะไปนิวยอร์กอ่ะ I'm taking pictures of Nick again. ไม่อยากจริงจังกับใครใช่ปะถ้าเป็นมึงก็ไม่แน่นะ This is sweet. The only thing that really concerns me about it is that it's outside. Because we haven't resolved the stuff with Atom yet. And Nick doesn't know about all these lies with Atom, so I'm just a little bit concerned, like, just, I don't know, like, is Atom here, like, spying on him, taking a picture? Is Nick gonna become a target? I don't know, I think I'm just concerned about them because of everything that's happened with Atom, and that's not resolved. I don't know if it's gonna be this easy. And I don't know if they could do a long-distance relationship either, especially because Boston does have such a sex-positive kind of lifestyle. I don't know if they could do long-distance. So unless Nick went with him, which I feel like he would do, to be fair, but I don't know. I don't know if it would work out. I don't know if we are going to get happy ever after for them or if it's going to fall apart at the last second. So we'll have to กู see. คิดอยู่ว่าพอจบโปรแกรมรีแฮบแล้วว่าเราไปเที่ยวเทศกาลดนตรีสักประเทศป่ะ เดี๋ยวกูไปทำพาสปอร์ตรอเลย ดิว Back to a good place next episode, thank God, after all of the horrificness of this episode. This next part shocked me because I saw this and I saw him and I was like, he's talking to Mew again, I swear to God. And then I see San and I was like, oh God. I really thought he was talking to Mew. So I think this is confirmation, right, that this is San's ex as well as Top's ex, which would mean this is the person that Top stole from San and then dumped after 3 months, which I guess kind of explains why he's so pissed at Top. Or maybe trying to get back with San, I don't know. But I just don't like him. He knows, like he said right here, I know you're in a relationship right now, but can't stand him for that. Like, he's not respecting San's relationship boundaries at all. And he's just, like, been hitting on Mew.
So is this like are we don't really see much of Mew and Top other than him talking to his mums and then him cuddling Top on the bed, right? Are we getting them back to an actual genuine good place next episode? And because he gets shut down by Mew and he's got no chance of interfering with Mew and Top anymore, he then changes his target to San? Is that what's going to happen? Because he does seem to have switched targets, no? From Mew to San. And then Ray's watching too, right? พวกกูยังมีโอกาสอยู่หรือเปล่า Yeah. He looking sober and very pissed off. It kind of reminds me of San watching him with Mew, no? This kind of seeing things from the sidelines kind of stuff. Gotta start getting people back to good places if we're gonna have happy endings that are realistic for them. So that it doesn't feel rushed, that they're just getting over all the conflict kind of thing. But a lot happens in one episode for Only Friends. I swear it's like a wormhole where we end up with like 3 hours of content in 1 hour. So, you know, there's a lot that can happen in one episode. So 2 episodes is still a lot of time to work with. Overall, very emotional episode. I cried twice. Not the easiest episode to watch this week. I will be back next week with episode 11. That's all I got. I'm emotionally exhausted again. I'm gonna go recharge for the week. All right, that is it for now. Bye.